सामने चुपचाप क्यों तो? एक कप तुम्हारे पास, एक कप मेरे पास। ए, तो क्या गड़बड़ करने के आया था? BJP o phainai 29 Krishnapur AKC ni Bikash Debbarma onek gonogothon khai tongkha. Kaisa Mungia kami o phainai onek bwdam tongkha tei vote rinai rok khub disturb wngwi tongkha. Vote rinai rok no disturb khai tongkha borok phainai. Oi, tamle disturb khaibai, nwng tam disturb khaibai? Oi, nwng phai tam disturb khaibai to? Vote rinai rok disturb wngwi tongkha, eko satung kotorma bachajak. Tini 29 Krishnapur o, 29 Krishnapur o vote rinai rok khub disturb wngwi tongkha. Ani bai. Chini Khumbubar party ni borok phainai khub bejal khai tongkha. Kaham kwrwng khai choli tongma se. दूसरा को लेके। जनसाधारण यहाँ वोट दे रहा है, अपना अपना वोट दे रहा है, क्या है? कोई इलेक्शन नहीं है। वाला हुआ ही नहीं, आप घुसने वाला कौन होता है इधर? Oroni BJP ni hoino leader rok. Polling agent बैठना चाहिए। Us tamar re, us tamar re. Oi, norok thani, norok thani. Norok phai, norok disturb wngo. Hardik, thuno kuma sir chara. Oi, rohore, bono rohore. Sir, borok rohore tak sinai sinai. Borok no rohor kai tak sinai sinai nai. उसको पठाओ।